Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, konvida Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu abertura espozisaun ba kada munisípiu iha Portu Dili, iha ámbitu komemorasaun 20 de Maio. Serimónia abertura ba espozisaun ne'e sei realiza iha Portu Dili, iha tuku 5 lokraik, kinta-feira loron 15 fulan Maiu ne'e, no sei remata iha 20 de Maio. Ministru Tomás Cabral hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, hafoin atualiza preparasaun sira liga ba komemorasaun restaurasaun independénsia, 20 de Maio, ba Xefe Estadu Horta, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kuarta-feira loron 14 fulan Maiu ne'e. Ba Señór Prezidente da Repúblika, tanba aban lokraik, tuku 5, iha abertura de espozisaun. Uluk ita halo feira, agora lae, ita halo espozisaun. Espozisaun ba implementasaun governu lokál sira. Durante tinan ida ho balun, autoridade munisípiu sira halo saida atu lori komemora 20 de Maio. Ami mai atualiza ba Prezidente, i 20 de Maio serimónia sa'e bandeira iha Palásiu Prezidensiál, i dia 15 abertura, dia 20 taka. Espozisaun ne'ebé ita halo iha tasi ibun ba Portu Dili, kada autoridade munisipál ida mak sei aprezenta saida mak sira halo durante sira-nia mandatu iha munisípiu. Tanba governu sentrál delega tiha ona servisu 19 ba sira, i ne'e mak ita bele haree, i halo avaliasaun mós sira-nia prestasaun servisu kada munisípiu. Orsamentu ne'e normál, orsamentu ne'e la'ós de'it ba 20 de Maio. Orsamentu ne'e ba tinan ida. Tinan ida ne'e mós ita komemora 50 anos ba proklamasaun unilaterál ninian. Ne'e orsamentu ne'e globál até 31 de dezembro. 28 de novembro sei iha serimónia boot. Ne'ebé ita sei iha poupansa para to'o la'o to'o ne'ebá. Ha'u hakarak esplika ba ita-boot sira katak serimónia ne'e aprovasaun ne'e globál ida. 20 de Maio, 30 de agosto, 28 de novembro, 31 de dezembro. Ne'e pakote ida. Tanba se la iha separasaun orsamentu, iha de'it orsamentu globál ida ba serimónia tomak. I espozisaun ne'ebé halo, autoridade sira halo espozisaun ba sira-nia servisu. I sira mós aprezenta kulinária munisípiu sira-nian, duké ita kada kualkér serimónia ita mai aprezenta buat oioin, ita dezenvolve tiha ona mós servisu munisipais sira. I munisípiu sira bele hatudu tanba iha ema barak iha ne'e bele hola sira-nia produtu. I bele mós oferese sira-nia produtu ba serimónia. I ha'u la organiza ne'e ho diresaun sira. Tanba jornalista sira hakarak hatene pakote ne'e, mak ha'u hatene pakote globál, ba iha ami-nia sekretariadu ba husu iha ne'ebá tanba ha'u la ladún hatene, mas kada munisípiu sira reorganiza. Ha'u hatene ami taka hela loron ne'ebá. Ami ladún ne'e tema sai tiha ona. Ba konvidadu sira. Komisaun com bainaka mai husi liur ne'e mak ne'e servisu. Sei entrega ba sira. Iha protokolu Estadu iha tiha ona. Prezidénsia da Repúblika, órgaun soberanu sira. Ne'ebé lista ba konvidadus internasionais ka nasionais, lista ba liur ne'e protokolu Estadu. Agora lista ba rai-laran ita ba órgaun soberanu Estadu, ho lei protokolu regulár. I populasaun atu partisipa. I munisípiu mós halo, munisípiu Dili mós sei halo rasik. Portantu, selebrasaun 20 de Maio ba dala 23 iha tinan ne'e sei realiza iha resintu Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, ho tema Hametin Pás no Dezenvolvimentu. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.